Este es el 301M de Yamaha. Es un marching barítono, marching trombón, como ustedes quieran llamarlo. Para el modelo es marching barítono, pero la realidad es que suena muy a trombón. Pueden escuchar tranquilamente. Bueno, eso como para que te den una idea que no suena a eufonio. Vamos a hacer una escalita para que escuchen cómo suena, cómo afina. Bueno, para no tener más pistones, hasta ahí llega. Bueno, ahí es donde se suena un poco más a trombonado, ¿viste? Pero bueno, a mí me gusta. El sonido es un sonido bastante brillante, mucho más que cualquier tipo de barítono o eufonio. Y el ser de Yamaha también le da un sonido, ese brillo que tiene clásico de Yamaha. Bueno, estamos en contacto.